Itu tadi dipukul apa Dipukul. Ah, Diadu kepalanya. Terus ditendangin. Sama disuk dia tadi. Masalahnya lu cuma ngomong doang. enggak itu tadi Enggak, mobil dia kan pribadi. Ngeliatin, ngelototin Pak, biasa terus. aja, jangan Biasa aja ngeliatin kita, ngeliatinnya gitu katanya kan. gitu. Dia langsung turun. Bapak jangan jadi provokator. Loh, yang jadi provokator siapa? Kata. Itu dia salah. Pukul aja. Yang bawa mobil kok. Iya, yang bawa mobil. Tuh diderek semua nih teman kita kena pukul nih Mas Eko dari HK nih. Palanya pecah. Dari disub. Ini gimana nih proses kayak begini nih? Nasib. Lupa nyalain lampu ajar, mau beli makan. Kena deh emang sama binatang. Aduh, gajah. 500.000 lumayan, tapi buat beli kasur rumpet tuh. Kemarin saya diderek sakit hati. Oh iya, Mbak Boy naik kan nggak ada ini ya, nggak ada kejak tangannya ya. Iya, pokoknya kalau udah diderek Udah di seraya. kantor udah gak ada mau ngadu mau apa, tetap aja udah salah itu.